Maria Konopnicka na jagody. Tuż nad Bugiem z lewej strony stoi wielki bór zielony. Noc go kryje skrzydłem kruczem, świt otwiera srebrnym kluczem, a zachodu łuna złota zatrzaskuje jasne wrota. Nikt wam tego nie opowie, moje panie i panowie. Jakie tam ogromne drzewa, ile ptaszyn na nich śpiewa, jakie kwiatków cudne rody, jakie modre w strugach wody, jak dąb w szumach z wichrem gada, jakie bajki opowiada. Mało komu tam się uda napatrzyć się na te cuda. Mało kto w wieczornej ciszy tę borową baśń usłyszy. Mało kogo bór przypuści do tajemnych swych czeluści. Gdzie się kryją jego dziwy, świat jak z bajki, a prawdziwy? Długo na to czekać trzeba, aż się wicher ukoleba. Wtedy niech się co chce dzieje. Dalej, dzieci, idźmy w knieje. Żeby tylko, chowaj Boże, nie napotkać gdzie ślimaka. Jak nic, drogę zajść nam może, a to straszny zawadiaka. Płaszcz zwinięty ma na grzbiecie, różki stawia na widecie. Wali tego cała rota, raz, dwa, trzy i marsz, piechota. A nad nimi lecą osy, grają, trąbią w niebo głosy, aż się echa w boru gonią. Nie zaczepiaj, bo pod bronią. Zaraz brzęk się ozwie krótki, do ataku brzęk pobudki. Zaraz idą na bagnety, utnie która gwałtu rety. A tam siedzi we fortecy pająk, co ma krzyż przez plecy i krzyżakiem się nazywa. Bestia sroga, a złośliwa. Myślisz, nic. A tu zasadzka. Jak nie chwyci cię znienacka, jak nie zwiąże w łyka, w sznury, to nie poznasz własnej skóry. I choć nic cię nie zaboli, wziętyś, bratku, do niewoli. Co krok strachy, co krok trwogi. Z wojskiem ciągną marudery gąsienice w poprzek drogi, a od głównej gdzieś kwatery adiutanty złotem świecą, na motylich skrzydłach lecą, aż im z czubków idzie para. Lewo w tył i naprzód wiara. Posłuchajcie, jak w poranek na czernice, na jagody, szedł do boru mały Janek. Jakie w boru miał przygody? Na bok tarnie i wikliny, dziś są mamy imieniny. Niespodziankę mamie zrobię, jagód zbiorę w kropki obie. Leśna rosa je obmyje, paprociany liść nakryje. Ciszkiem, chyłkiem po polanie wrócę, zanim mama wstanie. No i będzie niespodzianka, dar od boru i od Janka. Szuka w prawo, szuka w lewo, między brzozy, między sosny, wreszcie tam, gdzie ścięte drzewo siadł zmęczony i żałosny. Na płacz mu się zbiera prawie. Wtem, gdzie szara ziemi grudka, tuż przed sobą ujrzy w trawie broda tego krasnoludka. Krasnoludek różny bywa, jeden polny ode żniwa, drugi pszczelny rządzi ulem. Ten był jagodowym królem. Jagodowy król po boże jak po własnym chodzi dworze. Mech mu leśny łoże ściele, z wilg i drozdów ma kapele. Gdzie bądź stąpi, kwiaty, zioła pochylają wonne czoła, a w największą nawet ciszę trzcina przed nim się kołysze. Król zaświstał w orzech pusty, wnet szastnęło między chrusty. Król ma służbę znakomitą, wie wióreczki z rudą kitą i w skok chyże jego posły obie kropki w bór poniosły. To i my idźmy za niemi, rzekł do Janka król łaskawie. Idą, a tu czerń na ziemi,
Wielkie mrówki pełzną w trawie. Ledwie przeszły pająk srogi, kosmatymi stąpa nogi. Zatrwożył się nasz chłopczyna. Nic się nie bój, król mu powie. Włos nie spadnie ci na głowie. To jest dobry starowina, pierwszy tkacz mojego dworu. Od sajety i bisioru. Ten pas? Spojrzyj, srebrno-złoty. Jego właśnie jest roboty. To zaś moje pracowniki. Stawią mosty i chodniki. Krocie tego mamy. Krocie! Idą aż tu nowe dziwy. Krzyknął Janek, podniósł głowy. Jako w sadzie stoją śliwy. Tak tu gaj był jagodowy. A jagody wszędzie wiszą, na szypułkach się kołyszą. A tak każda pełna soku, że się prawie czerni w oku. Zapatrzył się nasz chłopczyna, a król podparł boki oba. Tu się państwo me zaczyna, jakże waści się podoba. I pod wąsem się uśmiecha, a miał wąsy jako strzecha. A wtem nagle się ukaże dwór królewski. Jak wspaniały! Dach go kryje srebrno-biały, ślimak trzyma przed nim strażę, a żywiczna, cienka ściana świeci słońcem wyzłacana. Przede dworem, jak się godzi, królewicze stoją młodzi i witają pięknie gościa oraz ojca, jegomościa. Król nie wyrzekł ani słowa, tylko wróg zatrąbił złoty i wnet dziatwa jagodowa porwała się do roboty. Co tam krzyku, co tam śmiechu, co zabawy i pośpiechu. Na krzewiny, na łodygi, pną się, lezą, na wyścigi. Na wyścigi, na wyprzody, najpiękniejsze rwą jagody. I tak prawie w jednej chwili całą kropkę napełnili, którą wiewióreczki posły w skok po czubkach drzew przyniosły. Popłyniemy teraz dalej, gdzie borówek jest kraina, królewicze rzeknął mali. Szumią trzciny tataraki, modra ważka cicho leci, pyta żabka. Kto to taki? Jagodowe płyną dzieci. Poza strugą, poza wodą, jazda wierzchem przez burzany. Cztery konie stajni wiodą, każdy rumak zawołany. Dosiadają oklep, grzbieta i hop cwałem, heta, heta. Na bok trawy i paprocie, bo stratuję wszystko w locie. Umykajcie tarnie, głogi, jaszczureczki na bok z drogi. Leci tętent przez pustosze, aż się echo niesie w ciszy. Pędzą! Któż by odgadł, proszę, że wierzchowce leśne myszy? Co to jeszcze z tego będzie? W Janku aż się śmieje dusza, ledwie, że nie zgubił w pędzie czerwonego kapelusza. A wtem prrr zakrzykną z połem i wstrzymują konie rącze. Patrzą, siedzą panny kołem. Powój się nad nimi plącze. Każda białą sukieneczkę i czerwoną ma czapeczkę, każda warkoczyki złote, każda w ręku ma robotę. I to samo pilnie czyni, co i pani ochmistrzyni. Szastną chłopcy ukłon żwawo, oczy w lewo, nosy w prawo, jak przystoi dla honoru młodzi wychowanej w boru. A najstarszy śmiało powie: prezentuję was, panowie. To jest gość nasz mały, Janek. To pięć panien, borówczanek. I od słowa wnet do słowa potoczyła się rozmowa. Jako panny są sierotki na opiece swojej ciotki, im ci pani borówczyny, jakie w boru są nowiny, jak się czyżyk czubi z żoną i jak jastrzębia powieszono, co wybierał drozdom dzieci, jakie dudek stroi psoty, jak tu miesiąc nocą świeci, jako pannom promień złoty powyzłacał nocą włosy, jak się myją w kroplach rosy, jak im brzuski suknie tkały, srebrnej kory dodawały, jak pończoszki te zielone na igliwiu są robione,
jak Biedronki miód nie znają i w kropeczki suknie mają. Jako jednej pannie Basia, drugiej Julka, trzeciej Kasia, czwartej Zosia, piątej Hania. Jak je słowik uczy grania. Wtem kiwnęły wszystkie główki, piękny dyk i frr w borówki. Nie minęła jeszcze chwila na zegarku u motyla, nakręconym jak należy, podług złotej słońca wieży, kiedy panny już zebrały słodkich jagód koszyk cały. Wnet dla pani borówczyny niosą hamak z pajęczyny i związawszy ule biody, nóż kołysać się w zawody. Jak zabawa to zabawa, choć kto spadnie, miękka trawa. Jagodowi królewicze poszli z piasku kręcić bicze. Hania gospodarzy z ciotką, pcha co siły hamak Basia, a zaś Julka, Zosia, Kasia przyśpiewują piosnkę słodką. Wtem ich ciotki głos doleci. Panny, panny, dzieci, dzieci, pójdźcie podjeść, czym burdarzy. Hania dzisiaj gospodarzy. Biegną. Każdy się sadowi, idzie Hania z ciemną rzęsą. Królewicze jagodowi jedzą, aż się uszy trzęsą. Im ci pani borówczyna niesie półmich wprost z komina. Przy niej służba nieustanna. To ta panna, to ta panna. Śmiech i wrzawa, lecą głosy. Asio osy, asio bąki. A już trawy pełne rosy, już liliowe dzwonią dzwonki. Zza gór kędyś i zza morza wieczorowa idzie zorza. Więc się chłopcy porwą z ziemi. Dziękujemy za gościnę. Nożętami szast bosemi i wio na wóz, na drabinę. Parskną konie, zarżą sobie. Garniec owsa miały w żłobie. I wyciągnął kłus tak tęgi, aż lejc trzeszczy i popręgi. Jakby z wiatrem pędzi bryka, Janek trzyma się koszyka. Inni, jako który może, w drapkach stoją na rozworze. Jeszcze nie zabłysły gwiazdy, jeszcze zachód gra nad borem, kiedy z tej szalonej jazdy przed królewskim wytchli dworem. Król im przeciw wyszedł stary, miły uśmiech lśni z oblicza. A prrr, gniady, a prrr, kary. Ognia spakuł, pif, paf, zbicza. Przecknął Janek na trzask bata. Co to było? Jak to było? Znikła króla srebrna chata? Czyżby mu się tylko śniło? Czyżby przespał tyle czasu na sosnowym pniu wśród lasu? Gdzież tam? Wszakże jakby żywą widzi króla brodę siwą, królewicze na bosaka, Hanie, co ma z róż buziaka, cztery konie, wóz w drabiny, czepiec pani borówczyny. Słyszy śmiechy i okrzyki, słyszy nawet turkot bryki, a tu wkoło nic, ni śladu. Przypomina Janek sobie, dziwy, dziwy mu się roją. Ani sposób dojść do ładu, a wtem spojrzy. Kropki obie pełne jagód przy nim stoją. Wrócił, cicho stanął w progu. Mama śpi? To chwała Bogu. Złotych jaskrów narwał w dzbanek. Wieciem potrząsł obrus biały. A tuż obok filiżanek dwie krobeczki jagód stały. Zaś napisał na arkuszu, mojej mamie zdrowia życzę. Nad tym pełen animuszu wymalował królewicze, a zaś niżej, jak róż wianek, dał pięć panien borówczanek. Jak się mama ucieszyła, jak wyborna kawa była, jak jagody zaraz dano z miałkim cukrem i śmietaną, jak się wszyscy starzy, mali, królewiczom dziwowali. Jak dom cały kręcąc głową, stał przed panien tych obrazem. O tym chyba książkę nową napiszę wam innym razem.